Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ayolah, terus pecah. Terus, nah, ini gue demen nih. Menang juga 5B. Buset, lu rame amat ser, udah kayak orang hajatan. Ya, Ing, lagi resepet ini gua. Lah, lu main slot itu, tumben banget lu. Suntiklah dana ini ke gua. Main slot gigi lu bertanduk. Ini gua lagi main HDI, Ing. HDI yang banteng merah ya? Buset, itu mah DPI. Ini HDI, High Domino, Ing. Mainan baru gua. Soalnya temen gua banyak pada main ginian juga, Ing. Tapi pakai duit kagak, Wer? Kagak pakai duit, Ing. Tapi pakai chip, tau gak lu chip? Chip tukang telur gulung ya? Buset, itu memang acip yang tukang telur gulung. Ini chip, Ing. Kalau di slot sama aja kayak duit. Gue mah kagak level, Wer. Main yang kagak pakai duit, capek doang kagak ada hasil lah. Buset, jangan salah lu, Ing. Ini bisa dijual chipnya, jadi duit dah. Rupa-rupanya kau di sini, Lei. Kau punya chip tidak itu? Ada, Mang. Kebetulan ini gua habis menang 5B. Pasti kali aku borong, Lei. Lah siap, 1B 60.000 ya. Ya sudah deal. Tuh, Mang, udah masuk. Oke, siap, Lai. Uangnya nanti aku transfer. Oke dah. Bisa jadi duit kan, Ing? Daripada lu main slot, mending main ginian, Ing. 1B 60.000. Kalau 100B udah ketahuan 6 juta. Lumayan, Ing, daripada lu manyun. Iya juga ya. Ya udah bagi gue chip 5B, Wer. Gue mau jajalin ini main. Buset, banyak amat, Ing. Yelah, kalau dikit nanggung banget, Wer. Lu tahu gue kan? Ya udah nih, gue kasih nih. Wer, mainnya apa gimana ini? Udah lu pencet-pencet aja, Ing. Ntar juga kalau menang banyak baru terasa, Ing. Kagak resep amat ya, kagak ada sensasinya, Wer. Kalau slot kan ada sensasional, Wer. Ya dialah, Wer. Habis lagi cipah. Kirim lagi, Wer. Lah udah, Ing, tinggal 3B nih gua. Yelah sayang amat lu, kayak main duit beneran. Udah kirim, ntar kalau menang gua balikin. Yaudah nih. Ayolah, muter-muter doang kagak kena-kena. Udah sejam ini main kagak kena-kena. Buset dah, Wer. Big win, Wer. 20B. Lah yang bener, Ing. Wah iya itu. Hari keberuntungan gue emang ini. Pas banget lagi gak punya duit. Gue jual ah chip ah. Ganti chip gue, Ing, yang tadi tuh. Chip gue abis ini. Lah chip lu mah gampang, Wer, belakangan ntar. Buset dah, kan lu menang 20B itu. Jadi gue mau jual dulu, Wer, biar banyak duit ah. Chip gue dulu balikin. Tadi giliran gue kena, gue kasih lu. Giliran lu kena, pelit banget lu. Lah yang tadi mah tadi, Wer. Yang sekarang ya sekarang. Lah kalau kagak gue bagi chip, kagak menang lu, Ing. Lah, gue menang bukan gara-gara lu, Wer. Ini berkat kelihayan gue, Wer. Tapi kan chipnya dari gua. Lah, tapi kan yang main gua. Intinya kan chipnya dari gua. Tapi kan gue yang menang. Setelah gue lah. Lah, lu begitu, Ing. Kita kan temenan dari tahun 86, Ing. Chip mah kagak ada temennya, Wer. Buset dah, giliran menang aja lu ngomong begitu. Tadi minta ngemis-ngemis lu. Awas lu ya, gua gajak main tak jongkok cabai rawit lu. Buset dah. Lu ribut aja udah kayak angin. Ada apa ini? Coba kasih penjelasan. Ini, Mang, Toing minjem chip saya, terus kagak diganti. Chip apaan emang? Chip itu buat main permainan HDI, Mang. Ntar dijual jadi duit. Lah, lu yang bener lah, Ing. Minjem chip orang kagak diganti. Tapi kan gue yang mainin, Mang. Iya juga ya. Kan dia yang mainin, Wer. Tapi kan itu pakai chip saya, Mang. Iya juga sih. Tapi itu kan pakai chipnya Doer, Ing. Kan mainnya di HP saya, Mang, bukan HP-nya Doer. Kalau dipikir, ya juga ya. Kan mainnya di HP Toing, Wer. Iyalah, Mang. Kalau kagak saya kasih pinjem chip mah, masa bisa main dia? Iya juga ya. Jadi pengen bingung gua. Tapi tetep, Ing, itu chipnya Doer. Tapi kan saya yang ngotakin, Mang. Otak mahal, Mang. Bener juga lo, Ing. Ini gimana sih ceritanya? Coba, Wer, jelasin yang sebenar-benarnya. Jadi gini, Mang. Toing kan mau main HDI. Nah, dia saya kasih pinjem chip. Terus dia menang. Masa chip saya kagak diganti? Apa bener itu, Ing? Begitu kejadiannya? Kagak, Mang, fitnah dia. Bibir bendungan. Gue nggak pernah ngomong minjem ya. Gue ngomong minta. Kalau minta mah kagak pakai ganti. Buset dah, bisa buat lu mengarang cerita, membalikan fakta di balik tunda, sehingga gue yang salah. Berarti lu yang salah, Wer. Toing kan ngomong minta, bukan minjem. Amang sama ponakan sama-sama medet. Gue sumpahin apa lu, Ing, dikuburin pakai chip. Gimana, Ing? Acting gua bagus nggak? Bisa juga lo acting, Mang. Udah cocok belum gua main sinetron Suara Hati Istri? Cocok banget udah, Mang. Ngomong-ngomong, udah tuh chip bagi dua. Buset, enak banget lu tinggal minta. Lah, tadi kan perjanjiannya kalau berhasil bagi dua itu chip. Gimana sih lu, Ing? Mang, pokoknya kalau berhasil akal-akalin dua, kita bagi dua ini chipnya. Lah, siap, Ing. Timbang acting dong mah, bisa gua. Ya udah, gue samperin dua dulu dah. Itu kan tadi, sekarang mah udah nggak berlaku, Mang. Buset, bener-bener dah lu, Ing. Udah sini cepetan, bagi dua sama saudara perhitungan amat lu. Lah, acip mah kagak ada saudaranya, Mang. Buset, bocah bemersial dangkalan ini. Gue dimanfaatin doang. Awas lu ya, gue sumpahin lu mati kelodan chip. Toing dilawan. Masa menang lu berdua lawan singa. Waktunya menjual chip. Buset dah. Kampret, kampret. Salah. Jambret, jambret. Tolong, jambret, jambret. Kagak nauin banget itu tukang jambret. Yah, dialah. Malahan HP belum lunas lagi. Kualat deh gue ini. Gimana bang? Berhasil nggak ngambil HP-nya Toing? Ah, sudah pasti berhasil lah. Kalau soal jambret menjambret, aku ahlinya. Jangankan jambret HP, jambret janda pun aku bisa lah. Kagak sia-sia dah, saya nyuruh abang. Ini HP-nya. Akhirnya balik juga chip saya. Ya sudah cepat, bagi dua chipnya. Iya dulu bang. Kabur. Sial, dasar bibir makibau, aku tertipu. Awas kau ya, kalau ketemu, aku jadikan bumbu kacang kau.